Hello, hi guys. To once again, welcome back to my channel. To apni khan thumbnail te sana jani jabo pare. To aji la video topic tu enika ase, to bisi kotha nakuri na video topic te gusi jabo. To aji la topic ase to moikhan brother Jonah koina thaki ase, taila nam tu, to taila channel la nam tu God Messenger koina ase. To taila kotha aji ekta duita hoile bi moi bi kobo koina moi aji video bana ase. To etu main tu etu ki ase koile tu tai ke etu March etu moi na date 13 te Delhi te pra tai ke loina ai jaise. To etu khan tu moi khobor tu pai thakise. Hoile bi moi tu bhabna tu tai ke tu etu mental hospital te enika te loi jana tai ke treatment kuri na tai ke etu light te counseling khan enia kuri na thaki asila koina bhabna kuri thakise. Hoile bi tu enika nohoi na, to aru moi ekta mo YouTube te moi update aru pai thakise. To etu tu tai ke tu parent laga parent te ani na ase koina, police custody te ase koina enika khobor pai thakise. To etu tu thik nohoi la, moi bhabna te hoi. Sob manu bi tai ke kunba manu tu mental nai enia bi koina bi huni paise, kunba manu tai mental ase. Hoi, time time te manu ke enika tracking headers na manu ke enika mari dia, manu enika ki ki enia howa ta. Moi laga bhabna tu tai tu hoi, moi khan bi tai ke mili na utha manu ase, parent te thaki na utha manu ase, tai la adat bi moi khan bi jane. To hoi, tai enia ki ki enia peng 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 enika bajai thake na. Hoile bi to enika peng peng baja te pra tu kiba eman tok tu kiba kurile bi thik nohoi la koina moi tu moi bhabna tu enika ase. To apni khan la bhabna kinika ase comment section te koi dibi. Aru number 2 tu mane tai laga kahani tu ek time te bishi enika viral hoina thakise, mane tai enia hua time laga etu time te bi moi ke manu bishi bhag manu jun tai la bi video banai na tai la content tai enika koina thakise, etu tai la video khan enia banana tu ki kuribo na, enia koina moi tu bana no bana nai, mane aji tu ekdum moi mane aji la din na, aji date tu ase date 19 ase. To date 19 din te moi achanak enika log paise moikhan Jonah brother ke parent laga hospital te. Hoile bi tai ke moi log kuri na enia ki ki kotha khan enia tai ke kotha kuribole time tu pa nai, kile mane tai ke phat emergency anise enia kurina tai ke aru loi jaise. To moi bi just moi bi kam kuri thakise de. To kam kuri ase, to kam kura te pra jabole to dikdar na. Enia hoina moi log kuru to kuribo para nai. To enia hoina thakise, to aru khobor pai ase, khobor paise aru tai ke thana te tha, custody tha te tai ke bhat de koi, bhat nakhai koi. To mane tai kile bhat kha nai, ki karne ase, tai la reason ki ase na? Etu bi ekta point dhuribo lage de. To sathi khan, to moi pra last request kuribole mon thaka tu, to tai ke enika custody te enika rakhi na, jail te rakhi na thaka, etu tu thik nohoi la. To kunba manu, kun pra FIR hali dise, FIR halise tai ke, etu manu jun jun manu hobi FIR hala manu ke bi moi request kuribole mon ase, FIR tu re loi lobi, enia hoina tai ke parata counseling kurile tu bhal hobo la koina moi bhabna tu na. To apni khan la bhabna kini ase comments te koi dibi. Aru jiman bi police ase, police khan ke bi moi request kuribole mon ase, apni khan bi tai ke bhal pra sai dibi aru tai laga problem tu kinika ase, tai laga etia situation kinika ase, to moi pra khobor pa hisab te tu tai bhat kha nai koi, enia hua karne hospital te bi ai punjisila aji tai ke sabole moi bhabna te na, enia bi hobo pare. To apni khan ke bi request ase, to tai khan ke para tak counseling kuribole karne bi kosis kuri sabi koina moi phale pra etu request kurina apni khan ke koi di ase. To Itu tai laga video tu iman te hobo. To moi pra first te pra last tak te moi tai la kotha kuri na aha te moi ekta duita sob hoile bi moi galti koi dise koile tu moi ke bi maaf kuri dibi. Aro thik koise koile tu apni khan comment section te koi dibi kinika hoile bhal hobo koina na. To aji la video karne iman te hobo. To thank you, tata, bye bye, bye bye, and Jai Hind, Vande Mataram. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ। अब शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी, के सामने टिकेगा कौन?